Uqeddiwes iwumi qqaren s trumit Saint Jérôme, ilul di lqern wis 4 di tmurt n Dalmat, i d-yuzgan di tmurt n Yuguslavya. Iruḥ ɣer tmurt n Falasṭin, anida iɛac 34 iseggasen, dinna yelmed akken ilaq taɛibranit akked tyunanit. Si zik, Hieronymus yeḥsa belli awal n Ṛebbi yessefk ad yettwassen yerna ad yettwafhem s yal tutlayt yellan di ddunit. Daymi i yebda asṭerǧem n Tira Iqedsen s tlatinit yellan imiren d tutlayt i sseqdacen lɣaci s tuget. Asṭerǧem-agi n Hieronymus, iwumi qqaren s trumit la Vulgate, d netta i ineǧren abrid i usṭerǧem n Tira Iqedsen ɣer waṭas n tutlayin nniḍnin, gar-asent tutlayt n tmaziɣt. Tagi tura i taddart anda yella Sidna Ɛisa, wissen ma yella akka i tella lweqt-nni neɣ tbeddel? Xaṭi, aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen. Am yexxamen-ihin i tettwalim akkin, melmi kan i ten-bnan. Ixxamen-ihin nniḍen? Ula d wigad-ihin d ijdiden, zik-nni ulac-iten. Ih, a wi tt-yeẓran zik. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Di leɛnaya-nwen, tzemrem ad yi-d-tinim anda ara afeɣ Hieronymus? Ur tebɛideḍ ara. Twalaḍ taddart-ihinna? Ruḥ ɣer dinna, steqsi. Dɣa ad k-d-mlen anwi d axxam-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ulac uɣilif. Abrid syagi yettawi ɣer temdint n Lquds. Twalam amkan-agi? Dagi llan ttɛassan imeksawen lmal-nsen, akken i sen-d-ihder lmelk n Sidi Ṛebbi ɣef tlalit n Sidna Ɛisa. Ih, d tidet. Iḍ-nni kan i d-rsent trebbaɛ lmalayekkat, cennunt leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Ih, ad ittubarek Sidi Ṛebbi ɛzizen, ama di lqaɛa, ama deg igenwan. Syenna ḍefren abrid-agi, ruḥen ɣer taddart n Bit Lḥem. D tidet, akka i yella di Tira. Acḥal ferḥeɣ imi d-usiɣ ɣer umkan anda yeḍra yakk wannect-a. D lferḥ ameqqran. Ih, d tidet. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Acu txeddmem da? Wwiɣ-d imsafaren-agi ad ẓuren lexla n imeksawen. Acu ad ẓuren? Nniɣ-ak lexla n imeksawen. Ah, mačči d wagi d amkan-nni. Atan akkinna, deffir tiɣilt-inna. Medden akk ẓran. Nniɣ-ak d wagi. Ad yeqqar akkin i yella, wayeḍ yeqqar akka. Anwa namen tura a baba? Ad k-qqareɣ ulac amkan nniḍen. D wagi d lexla n imeksawen. Ah, berka ur ttkellix ara i lɣaci. Teẓriḍ akken i yella. Di leɛnaya-nwen tura, ma ur d aɣ-d-tennim anda yella lexla-agi imeksawen. Berka tura ur sṭuqqut ara awal. Cfiɣ d amɣar n baba s yiman-is i yi-d-imlan amkan-agi. Ur ttamnet ara. Seqsaɣ ɣer lmuqeddmin uqqaren ɣef annect-agi. D nitni i yeẓran neɣ xaṭi? Atan dihin, deffir tiɣilt-inna. Dinna i yella lexla n imeksawen. Ilaq-awen ad tfehmem tura anda yella umkan-agi. Tesɛiḍ lḥeqq. Ilaq ad netḥeqqeq s yiman-nneɣ anda yella umkan-agi. Ad nruḥ ar taddart n Bit Lḥem, ad nesteqsi s yiman-nneɣ. Ur neṭṭafaret ara amnir-agi yessehzayen yes-neɣ. Lḥut tura ad nesteɛfut ciṭuḥ. Acuɣer i tzeɛfeḍ tura akkagi a mmi? Ur zeɛɛef ara. Ma tebɣam, zemreɣ ad skelfeɣ s temsalt-agi. Ssneɣ yiwen umusnaw, yettɛici dagi di Bit Lḥem. Qqaren-as Hieronymus. Yeɣra aṭas n lecɣal n ddin, yernu yura aṭas n yedlisen. Tura ad ruḥeɣ ad ẓreɣ i wakken ad steqsiɣ. D netta kan uɣur ara naf tidet. Ur ttruḥuɣ ara si temdint-agi arama ufiɣ lexla-agi imeksawen. Ayaw tura ad nruḥ ar uxxam n yimsafaren i wakken ad nesteɛfut ciṭuḥ. Ayaw. Lḥut tura ad nkemmel abrid-nneɣ ula d nekkni. Anda ara nẓer daɣen wagi? Aywa, nruḥ tura, ad nɛelem. Zemreɣ ad kecmeɣ? Ih, kcem. Lɛeslama, mreḥba yes-k. Azul fell-ak. Usiɣ-d si tmurt n Maṣer. Si tmurt n Maṣer? Aṭas i d-lḥiɣ i wakken ad d-awḍeɣ ɣer temdint n Lquds. Ih, d tidet yebɛed lḥal. Usiɣ-d si tegzirt n Tabnay, ma tesliḍ yes-s, tin yellan ɣef wasif n Nnil. Ah. Tessneḍ-tt? Sliɣ yakan s tegzirt-agi. Yella dinna yiwen uɣerbaz d ameqqran. Ihḍer-aɣ-d fell-as Hieronymus, axaṭer syin i d-iɛedda asmi d-yusa si temdint n Ruma. Aṭas n wussan i yesɛedda dinna. Dɣa d Hieronymus ay bɣiɣ ad ẓreɣ. Usiɣ-d i wakken ad t-sseqsiɣ. Ssarameɣ yezmer ad ɣ-iɛawen di kra n temsal i ɣ-iceɣben. D acu-tent temsal-agi? Asmi d-yusa Hieronymus ɣer uɣerbaz-nneɣ di tegzirt n Tabnay, isterǧem Linǧil merra si tutlayt tayunanit ɣer tutlayt talatinit. Meɛna lecɣal n Ṛṛusul mazal-iten s tyunanit. Aṭas n watmaten i yebɣan ad ten-ɣren, meɛna ur ssinen ara tutlayt-ayi. Usiɣ-d ad ssutreɣ i Hieronymus ma yezmer ad ten-isterǧem. Hieronymus d amɣar tura. Ur yezmir ara. Yerna taswiɛt-agi, atan isterǧem ayen nniḍen. Aṭas i d-yettasen ɣur-s, lameɛna ur yestufa ara ad ten-iẓer. Ih, lameɛna nekki usiɣ-d si lebɛid i wakken ad t-ẓreɣ. Ih, ẓriɣ, ẓriɣ a gma. Ad waliɣ. Tura, akka wa akken ad testeɛfuḍ ciṭuḥ, aṭas i d-telḥiḍ, ahat teɛyiḍ. Umbeɛd ad s-hedreɣ i Hiṛunimus. Mi ara yesteɛfu akka wa ɣur-s ad teẓreḍ. Ḍfer-iyi-d kan di leɛnaya-k. Azul fell-ak a gma. Azul. Awi kan inebgi-agi ad yesteɛfu. Ih, yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ulac uɣilif. Waqila mačči n dagi keččini. Xaṭi, usiɣ-d si tmurt n Maṣer. Ttɛiceɣ deg yiwet n tegzirt yellan ɣef wasif n Nnil. Ih, bɛed lḥal. Akcam. D acu tebɣiḍ? Semmeḥ-iyi, atan yusa-d yiwen ɣur-k. Ur stufaɣ ara tura. Lameɛna, a sidi, yusa-d si tmurt n Maṣer i wakken ad k-iẓer. Yebɣa ad k-isteqsi ɣef kra n temsal yeɛnan aɣerbaz n Tabnay seg i d-yusa. Taswiɛt-agi ur zmireɣ ad ḥebseɣ lxedma. Mbeɛd ad t-ẓreɣ. Yerbeḥ, ad s-iniɣ ihi ad yerǧu. Xuṣṣen kra iṭercunen. Ahat d imsebriden-nni yenzan dagi i ten-yewwin. Ula d tacmuxt-nni n waman ulac-itt. Ahat d nitni i tt-yewwin daɣen. Nekk ur fhimeɣ ara imdanen am wigini. Nelli-yasen tawwurt n wexxam-nneɣ, nɣil s tidet usan-d ad ẓren taddart anda i ilul Sidna Ɛisa. Taggara ukren-aɣ. Ɛni ur ttagaden ara Sidi Ṛebbi? Ihi tura ur nettuɣal ara nesɛu laman ula deg yiwen. Amek zemren ad xedmen lḥaǧa am tagi? Akka i d amdan. Win yellan di ṭṭlam yettɣurru-t cciṭan. Ad ten-id-yehdu Ṛebbi, d aya kan a yessi. D acu i ilaqen ihi ad t-nexdem? Lukan ad taɣemt awal-iw, s kra n win ara yensen dagi ad ixelleṣ. Akka ad nɣerm ayen yettwakren. I widak ur nesɛi ara idrimen, amek ara xedmen? Neɣ ma ulac ad nerr ticraḍ i wayen yellan akk deg uxxam-agi, akka ulac anwa ad tt-yakren. Win yennumen yettaker, err ticraḍ neɣ qqim, ulac acu ara t-isḥebsen. Tura i d-iqqimen, ad neɣleq kan axxam-agi, yernu ur nesɛi ara lweqt i wakken ad nelhu yis-sen. D tidet, ih, imdanen am wigi ur yuklalen ara yakk ad nenneɛtab fell-asen. Rǧumt, rǧumt. Ɣer imdanen am wigi uɣur i d-yusa Sidna Ɛisa. Ma neɣleq-asen nekkni tiwwura, anwa ara sen-yemlen abrid n Sidi Ṛebbi? Amek ara yissinen ṛṛeḥma-ines? Meɛna ur nezmir ara ad nkemmel akka. Ilaq ad d-naf tifrat i wayagi merra. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Hiṛunimus. Ilaq ad ɛeddiɣ ɣur-s, ad s-awiɣ ciṭuḥ lqut. Yeɛya ussan-agi. Yeɛya mliḥ. Ɛelmeɣ kan ad d-yeɣli deg lehlak d ameqqran, axaṭer ur yettḥadar ara yakk iman-is. Ahat netta ad ɣ-d-yefk tifrat i temsalt-agi. Rǧu, rǧu, ar sani? Anef-iyi, anef-iyi ad kecmeɣ, ilaq ad ẓreɣ Hiṛunimus. Ur tezmireḍ ad t-teẓreḍ tura, uɣal-d mbeɛd. Amek akka ur zmireɣ ara? Ur yestufa ara, yesɛa ccɣel. Ruḥ ɣer tumẓrit, in-as i melmi ara yesɛu cwiṭ n lweqt i wakken ad t-ẓreɣ. Rǧu kan ihi dagi, tura ad ruḥeɣ ad t-steqsiɣ, rǧu. Ruḥ a sidi. Akcem. Acu teḥwaǧeḍ daɣen? Semmeḥ-iyi a sidi, yella yiwen nniḍen yebɣan ad k-iẓer. Lhi-d yid-s keččini. Ulamek a sidi, d yiwen umeqqran n tejmaɛt imasiḥiyen n Ṛuma i yebɣan ad k-isteqsi ɣef yiwet n temsalt i ten-iceɣben. I kečč, acuɣer ur s-tessefhmeḍ ara? Yugi a sidi. Amek ara kemmleɣ ccɣel-iw ma ur yeskkim ara lehna? Wagi d lmuḥal. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ a sidi. Amek akka ur teẓriḍ ara, ah? Ar melmi ara tettekleḍ fell-i? Ih, anda i tettedduḍ akka? Semmeḥ-iyi kan a sidi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef umkan anda i sen-d-ihder lmelk n Sidi Ṛebbi i imeksawen ɣef tlalit n Sidna Ɛisa. Mi d-newweḍ ɣer dagi, yiwen yeqqar d wa i d amkan-nni, wayeḍ yeqqar mačči d wa. D kečč kan ara ɣ-d-yinin tidet. Anwa amkan iɣer truḥem? Nruḥ ɣer uzaɣar yellan ar lǧiha usammer. I wayeḍ, d acu wen-d-yenna? Ar tama n ccerq. Ur yelli la deg usammer, la di ccerq. Yiwen ur yeẓri anda d-yezga umkan-agi. Ula d Luqa s yiman-is ur yefki ara azal ameqqran i umkan-agi. Yerna ad k-iniɣ, mačči d ayagi i yesɛan azal. Nadit ɣef wayen yesɛan azal ɣer Ṛebbi. Amek akka? Akka, ih. Acuɣer? Mačči d imukan anda ḍrant leḥwayeǧ i yesɛan azal, lameɛna d ayen i yexdem Sidna Ɛisa gar yimdanen i inefɛen. Axaṭer ddunit-agi ur tettdumu ara, kullec ad ifnu. D tudert n dayem i yesɛan lqima akter n imukan anda ttɛicin. Ihi, ur sruḥuyet ara lweqt-nwen deg wannect-agi. Ini-yi-d ihi, acuɣer i d-truḥeḍ si Ruma ɣer taddart n Bitlḥem. Ah! Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli mačči d tidet i k-d-nniɣ? Ffreɣ fell-ak? Ihi sel-iyi-d. Imi tebɣiḍ ad teẓreḍ ssebba i yi-d-yewwin, ihi tura ad k-d-iniɣ tidet a gma. Di temdint n Ruma, ur ufiɣ ara akk iman-iw i wakken ad xedmeɣ ayen bɣiɣ. Daymi i d-usiɣ ɣer taddart n Bitlḥem. Dagi ufiɣ lehna, yerna stufaɣ-d i ccɣel-iw. D tidet, Sidna Ɛisa dagi i ilul. Meɛna nekk, mačči d ayagi i yi-d-yewwin. Ad k-d-iniɣ, Sidna Ɛisa yettili daymen deg wul-iw, ama lliɣ dagi, ama di Ruma. D liman i yettselliken a gma. Ruḥet tura ar ccɣel-nwen, ad isahel Rebbi. Rǧu kan keččini. Ruḥ siwel-as-d i umaṣri-nni ad ẓreɣ d acu i yeḥwaǧ. Aḥrac. Anɛam a sidi, yerbeḥ. Teẓriḍ a sidi, seg useggas ɣer wayeḍ, nettemlili-d d waṭas uguren ɣef wayen yeɛnan tiktabin n Ṛṛusul. Weɛrent i lefhama axaṭer mazal-itent s tyunanit. Wali ma tzemreḍ ad tent-tesṭerǧmeḍ s tlatinit. Akken tettwaliḍ, uɣaleɣ d amɣar. Sɛiɣ aṭas n ccɣel, ur stufaɣ ara a gma. Yerna ɛyiɣ, ur sɛiɣ ara lxaṭer i leḥwayeǧ-agi am zik. Di leɛnaya-k a sidi, ɛiwen-aɣ. Usiɣ-d armi d dayi, axaṭer ala kečč i izemren ad ten-isṭerǧem akken ilaq. Nniɣ-ak ulamek. Lameɛna deg uɣerbaz-nneɣ aṭas n watmaten ur nessin ara ad ɣren tutlayt tayunanit. I tektabin-nni sṭerǧmeɣ, ɣran-tent merra watmaten? Ih a sidi, imi ttwaṭerǧment akken ilaq s tlatinit, ɣran-ten merra axaṭer sehlent i lefhama. Ihi mazal kan lecɣal n Ṛṛusul? Ih, aṭas n wid iɛerḍen ad ten-isṭerǧem. Lameɛna xuṣṣen aṭas, axaṭer wid i ten-isṭerǧmen ur ssinen ara mliḥ tayunanit. Acuɣer a sidi ur tkemmleḍ ara lecɣal n Ṛṛusul? Xaṭi, ur tt-id-ttarrat ara fell-i tura. Mi kkreɣ ad ten-sṭerǧmeɣ, ugin-iyi di Ruma, nnan-iyi-d fiḥel lecɣal n Ṛṛusul. Nekk nniɣ-asen, mačči kan d Linǧil i yeḥwaǧen ad yettuṭerǧem, meɛna Lɛeqd Ajdid akk ilaq ad yettwaṭerǧem s tlatinit. Lukan i yi-ǧǧan ad ten-sṭerǧmeɣ imiren, tili wejden. Nekk ẓriɣ belli lɣaci ad uɣalen ad fehmen awal n Ṛebbi ala s tutlayt-agi. A sidi, d kečč kan i yessnen mliḥ tayunanit. Aṭas i yettraǧun ad sen-tṭerǧmeḍ lecɣal n Ṛṛusul ɣer tlatinit. Di leɛnaya-k a sidi, xdem-aɣ lemzeyya-yi. D acu ara wen-xedmeɣ? Mkul yiwen d acu n ccɣel ara yi-d-yernu. Ur teẓrim ara aṭas n uxeddim i yi-ttraǧun? Tebɣam ad yi-tessufɣem i leɛqel-iw? Semmeḥ-iyi a sidi. Ata uxeddam-agi yebɣa ad k-yesteqsi ma ad yexdem ṭṭaq i texxamt-nni neɣ xaṭi. Ha-t-an d acu i k-d-nniɣ. Mselxir fell-awen ay aytma. Ɛeddi-d ad teččeḍ a Hiṛunimus. Amek tebɣam ad lhiɣ d ccɣel-iw? Mkul taswiɛt ay tettceṭṭinem. Dayen tura, kkret ad truḥem. I ṭṭaq-nni a sidi? Mazal-ik dagi keččini? Yeɛni d nekk i yeẓran ma ilaq ṭṭaq i texxamt neɣ xaṭi? Tebɣam ad yi-tenɣem? Ur tezmirem ara ad yi-tefkem lehna? Ur zeɛɛef ara a Hiṛunimus. Teḍurreḍ kan iman-ik. Qqim tura ad teččeḍ i wakken ad k-d-yuɣal lǧehd. Qqim. A sidi, i ṭṭaq-nni? Nniɣ-awen, fket-iyi lehna, fket-iyi lehna, fket-iyi. A sidi. D acu k-yuɣen akka? Ruḥet, ffɣet, siwlet-as-d i ṭṭbib. Ɣiwlet. A Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, leɛnaya-k. Ah, ya Ṛebbi. Ruḥ, as-awi ciṭṭaḥ lqut, seg ṣṣbeḥ ur yečči acemma, atan yefcel yakk. Ih, ad s-d-yefk Ṛebbi ccfa. Amin. Amek yettili Hiṛunimus a gma, yeḥla kra? Atan yeṭṭes, as-awi cwiṭ lqut amar ad t-yečč. Ad s-d-yefk Ṛebbi ccfa. Dɛut Ṛebbi ad yeḥlu. Testeɛfaḍ ciṭuḥ a sidi? Atan wwiɣ-ak-d kra n lqut. Kker ad teččeḍ. Amek tebɣiḍ ad steɛfuɣ a mmi? Mazal lxedma la yi-tettṛaǧu. Kker tura a sidi. Ilaq ad teččeḍ cwiṭ lqut i wakken ad k-d-tuɣal tezmert. Rǧu kan a mmi. Sel-iyi-d, bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ. Aql-iyi d amɣar tura, ur iyi-d-yeqqim wannect iɛeddan. Mazal lbaraka a sidi, mazal. Ḥess-iyi-d mliḥ a mmi. Imeslayen-agi ḥrez-iten deg wul-ik, ad ten-tafeḍ ɣer zdat. Ur yi-d-yeqqim ara aṭas n lweqt i wakken ad kemmleɣ ccɣel-nni bdiɣ. Ur d-qqar ara akka, a sidi. Tudert-iw akk, a mmi, nneɛtabeɣ di lxedma. Seg wasmi d-kkreɣ, xeddmeɣ lmeǧhud-iw i wakken ad issineɣ awal n Ṛebbi. Si zik i bdiɣ asṭerǧem n Tira Iqedsen i ɣ-d-ǧǧan lanbeyya. Aṭas i mazal, meɛna nekk tura ɛyiɣ, ur zmireɣ ara. Acuɣer i d-teqqareḍ akka, a sidi? Mi ara teḥluḍ ad tkemmleḍ lxedma-inek. Ilaq ad nesṭerǧem merra Tira Iqedsen ɣer tlatinit i wakken ad fehmen lɣaci. Yenɣa Linǧil dayen yettwasṭerjem, a sidi. Mazal kan tibratin n Ṛṛusul akked Uwḥi n Yuḥana. Aṭas i iɛerḍen ad ten-sṭerǧmen, lameɛna ur wennɛent ara. Kečč i yessnen mliḥ talatinit, teẓriḍ s timmad-ik belli xuṣṣent s waṭas. Iḥeqqa, anda tluleḍ? Amek armi tessneḍ talatinit s tyunanit? Luleɣ di tmurt n Lalman. Dinna i d-tturebbaɣ. Dinna daɣen i yexdem baba zik-nni. Ṛṛuman, Lalman, Fransa. Ṣuraɣ-tent-id merra. Timura-yagi ɣlint-d gar ifassen n iberraniyen. Igduden-agi ur ssinen ara Sidi Ṛebbi. Llan wat Guṭa, Iwendalen, Iṛumiyen. Leḥkem n Ṛṛuman atan gar ifassen-nsen. Ula d leḥkem n Spenyul yeɣli. Ur ttɛeṭṭilen ara ad awḍen ɣer Tmazɣa, ad xedmen deg-sen lbaṭel akken bɣan, ad rnun ad ččen lerẓaq-nsen. Ma d Ṛṛuman, mačči d tin n zik, yekfa yakk leḥkem-is tura. Ata-yi iteddu-d yiwen n lweqt a mmi, anda ara hedren lɣaci tutlayin nniḍen. Akken tettwaliḍ a mmi, atan amur ameqqran n lɣaci heddren talatinit tura. Daymi i ɣ-ilaq i nekni ad nesṭerǧem akk leɛqed ajdid s tlatinit, i wakken imdanen merra ad issinen awal n Ṛebbi akken ilaq. Ḥess-iyi-d mliḥ tura. D kečč kan a mmi ara yi-iɛawnen i wakken ad kfuɣ ccɣel-iw. Tfehmeḍ-iyi-d? Zemreɣ ad ttekleɣ fell-ak? Deg wacu zemreɣ ad k-ɛiwneɣ a sidi? Ad nesṭerǧem ayen i d-yegran. Lameɛna leɛmer xdimeɣ ccɣel-agi. Yak tessneḍ talatinit, yerna tettmeslayeḍ tagrigit. Ih, lameɛna ur ssineɣ ara ad sṭerjmeɣ a sidi. A mmi, ilaq ad tebduḍ i wakken ad teẓreḍ ma tessneḍ neɣ xaṭi. Ih, heddreɣ aṭas n tmeslayin, lameɛna ur ssineɣ ara ad aruɣ. Mačči d lɛib a mmi, ma ur tessineḍ ara ad taruḍ. Tura yewweḍ-d lweqt ad tlemdeḍ. Axaṭer Sidi Ṛebbi yextar-ik i ccɣel-agi, ilaq ad yi-tɛawneḍ. S wakka ad nekfu asṭerǧem n leɛqed ajdid ɣer tlatinit. S anda ara tekkreḍ akka a sidi? Awi-d kan, efk-iyi-d adlis-inna a mmi. Qqim kan a sidi, d nekk ara k-t-id-ifken. Ih, tesɛiḍ lḥeqq a mmi, ilaq-iyi ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Lameɛna mi ara ḥluɣ, ad d-neddem akk idlisen yellan dinna d widak yellan da. Ad nḥerr iman-nneɣ dagi, ur nettaǧǧa wara d-ikecmen ad ɣ-icewwel ɣef lxedma-nneɣ. Imiren ad nkemmel asṭerǧem. Awi-d adlis-nni n leɛqed ajdid. Efk-iyi-t-id kan. Atan dinna, d win akken yesɛan taɣlaft d taberkant. Ilaq ad t-nekfu a mmi s usṭerǧem ɣer tlatinit. Ilaq. S wakka lɣaci yakk ad izmiren ad t-ɣren, yernu ad fehmen awal n Ṛebbi. Teẓriḍ d acu ssarameɣ a mmi? Ad t-nekfu s usṭerǧem uqbel ad mmteɣ. Ad nedɛu ɣer Ṛebbi ad ɣ-iɛawen di ccɣel-agi, axaṭer i netta kan iwumi ara tuɣal lɛaḍima i dayem, ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Hieronymus yemmut uqbel ad yekfu ccɣel-is. Mi yemmut, mazal ur ifukk ara asṭerǧem n leɛqed ajdid si tutlayt tayunanit ɣer tutlayt talaṭinit. Aṭas n leqrun n lɣaci sfadin di leqraya n wawal n Ṛebbi s tutlayt-agi talaṭinit.